Meraba, ürmetli seyirciler! Haberler informatsion programması canlı yayında. Men onıñ alıp barıcısı Midat Halilov. Bugünki yayınımızda böyle haberlernen tanıştıracaqmız. İlhaq etilgen Qırımda tünevin tevfiq etilgen qırımlılar içün sıñırlav tedbiri saylandı. Nezaretten çıqarılğan sabıq qadı Çernobuk prokuraturağa sorğulanmaq içün keldi. Qaytqan soñ askerlik yapmağa devam etecek arbiy mabüs olğan deñizci Oleg Melniçuknıñ ailesi ikâye ete. Gülsum Aliyevanı azat ettiler. Bu aqta bizim mühbirimiz Qırımdan haber etti. Saat altığa yaqın yarımadağa kirişinde işğalciler qırımtatar faalini tutuqladılar. Bu aqta Aleksey Ladin haber etti. Onıñ sözlerine köre, onı nefret doğurğanında qabaatlaylar, bu da Facebook içtimaiy ağında post sebebinden. Gülsum Aliyevanı Armânsk polis bölüginde bir yarım saat tuttılar. Quvetçilerniñ sözlerine köre, o, FSBnen qıdıruvğa ilân etilgen eken. Gülsum Aliyeva faal ve cemaat jurnalisti ola, o, öyle de Yaltalı Hizb ut-Tahrir gruppasınıñ gruppanıñ iştirakçisi ola, Muslim Aliyevniñ qızısı. Keçken sene iyün ayında evin onıñ evinde tintüv keçirilgen edi, yanvar ayında ise oña qarşı iş qapatıldı. Bir kün evel tevfiq etilgen Ruslan Nagayev, Eldar Kantemirov, Ruslan Mesutov ve Lenur Halilov avgustnıñ beşine qadar nezaret altında qalacaqlar. Bu qararnı işğal etilgen Aqmescitniñ Kiyevskiy rayon mahkemesi çıqardı. Bu aqta Qırım birdemligi haber etti. Bu kadrlarda mahkeme ögünde qırımlılarğa qol tutmağa içün toplanğan insanlarnı köresiñiz. V obosnovaniyi. Onı nezaret altında tutmaq kerekliginiñ esasını bildirgen prokuror, Eldar işlegen cinayet pek ağır olğanını, onıñ içün 20 yıl apis cezası berilgeni ve cezalanacağını bilerek, o taqiqat organlarında qaça bilecegini söyledi. Qadı mesleatlaşuv odasından soñ menim şefaatımnı red etip, taqiqatçınıñ şefaatını tamin etti. Ve bugünden başlap, 2019 senesi avgustnıñ beşine qadar Eldar Aqmescit SİZOsında tutulacaq. Tünevin Rusiye nezareti altındaki işğal etilgen Aqmescitniñ Kiyevskiy rayon mahkemesi 2019 senesi avgustnıñ beşine qadar Riza Ömerov, Enver Ömerov, Ayder Cepparov ve Eskender Suleymanovnıñ nezareti altında tutulacağına dair qarar çıqardı. İyülniñ onusında ilhaq etilgen Qırımda yarımadanıñ Aluşta, Qarasuvbazar ve Aqmescit rayonlarında tintüvler yapıldı. İşğalcilerniñ telükesizlik organları sekiz qırımlını tevfiq etti. Olar Rusiye ve ilhaq etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatlanıla. Qırım apellâtsion mahkemesiniñ sabıq reisi Valeriy Çernobuk, advokat Konstantin Gritsişin refaqatında Qırım Muhtar Cumhuriyet prokuraturasına sorğulanmağa keldi. Çernobuk prokuraturağa mahkemeden evelki tadqiqat materiallarınen tanışmaq içün çağırıldı. Bu kadrlarda şeklengen şahıs jurnalistlerge izaat bermege istemegenini köresiñiz. Ya vas poproшу, mı seyças çut-çut zanâты. Spráşivayte, esli kakiye-to voprosı est, spráşivayte. 2019 senesi iyünniñ yedisinde mahkemeden evelki tahqiqat bitirildi. Bu aqta imayeci tarafı şübelengen şahısqa bildirdi. Şübelengen şahıs ayınıñ on birinden 21-ine qadar bu tahqiqat materiallarınen tanışa bilecek. Qabaatlav aktı mahkeme yollanğanda iş baqılıp başlaycaq. İş on cılttan ibaret. Prokuraturanıñ fikrine köre, bu mahkemeden evel tahqiqat materiallarınen tanışması içün yeter. Bu videoda bıltır noyabr ayında Valeriy Çernobuknıñ tevfiq etilgenini kösterilmekte. O, ilhaq etilgen Qırımda Qırım apellâtsion mahkemesine yolbaşçılıq yapa edi. 2014 senesi o, Qırımdan Dniproğa keçe ve 2016 senesine qadar vilâyet apellâtsion mahkemesinde çalışa. 2016 senesi Yuqarı Şura qararına binaen, yeminini bozğanını sebebinden o, işinden boşatıla. Çernobuk devlet hainliginde qabaatlana. Skit altını acele sürette Ukrainağa qaytarılmalı. Ukraina Flenmenk apellâtsion mahkemesine oturışuv esnasında böyle bir şefaat berdi. Qırım haberlerine bu aqta Ukraina adliye naziri Pavel Petrenko haber etti. Eger mahkeme Ukrainanıñ ricasını tatmin etse, kollektsiya apellâtsion mahkemeden soñ şu arada Ukrainağa qaytacaq. Qarar iyülniñ on altısına ilân etilmeli. Nazir ayrıca apellâtsion mahkeme Qararnı Rusiyeni tamin etmegenine taqdirde, o, Felenmenk Yuqarı mehkemesine şikâyet ete bilecek. İlk instantsiyada qarar baqılğanda, apellâtsion instantsiyada şaatlıq yapqanda biz bu kollektsiyanı, Ukraina medeniy mirasını keri qaytuvında israr etti. Mında diskussiya yoq. Eger Ukrainağa qaytsa, onı bizim nazirligimizniñ vekilleri, Yustitsiya nazirligi, Medeniyet nazirliginiñ vekilleri alacaq. Bundan soñ bu kollektsiya Ukraina Milliy tarihiy müzeyine yerleştirilecek. Eger başqa qarar çıqsa, biz, elbette, Niderlandı Yuqarı mahkemesinde öz qanuniy tarafımıznı qorçalamaq içün ellerimizden kelgen er şeyni yapacaqmız. Qırım altını ve Qara deñiz sırları adlı sergi 2014 senesi Amsterdamdaki Pirsonnıñ Allarda arheologik müzeyinde ötkerilgen edi. Anda Qırımnıñ bir qaç müzeyinden toplanğan 565 eksponat numayış etilgen edi. Kollektsiyanıñ sigorta fiyatı on million yevro. Rusiye Qırımnı ilhaq etkeninden soñ skit altını zapt etilgen fondlarğa keri qaytarılmadı. 2016 senesi dekabrniñ on dörtüsinde Amsterdamnıñ okrug mahkemesi eksponatlarnı Ukrainağa qaytarmağa qarar berdi. Qırım müzeyleriniñ qanunsız yolbaşçıları bu qararğa qarşı dava açtı. Rusiye Keriç boğazı üzerinden keçken köpüri öz ihtiyarınen qurıp, Qara ve Azaq deñizni ile Keriç boğazından keçken gemilerni toqtata. Gaagada ötkerilgen Akemlik mahkemesi daimiy palatasında yapqan çıqışında bu aqta Ukraina Tış işler naziriniñ muavini Yelena Zerkal söz yürsetti. Mahkemede Ukrainanıñ Rusiyege qarşı Ukrainağa bağlı Qırım yarımadası etrafındaki territorial suvlarğa kiriş aqqınen bağlı açqan davası boyunca diñlevler devam etmekte. Ukraina arbitraj Rusiyege işbu suvlarda qanunsız areketler yapmağa yekünlenmesi emir etip, onıñ deñizdeki aqlarını qorçalamağa rica ete. Rusiye halqara boğazda qanunsız sürette köpür qurdı. Rusiye Ukraina limanlarından ya da limanlarına kelgen halqara gemileriniñ aqlarını boza. Rusiye deñizniñ bizge bağlı qısmında bizim energoresurslarımıznı hırsızlay. Rusiye suvlarğa bizim balıqçılarımıznı kirsetmey, bu uquq bozuluvı sayıla. Rusiye halqara deñiz qanunlarını boza. Em biz, em de bütün dünya Qırım Ukrainağa bağlı olğanından emin. Eger Qırım Ukrainanıñ bir qısmı olmasa, biz bu işni ne içün başlatıq? Kün tertibine bu meseleni hususan Rusiye kirsetti. O, deñiz uquqını bozıp, özüni aqlap olamağanı içün başlattı bunı. Olar tek bu yolnen Ukraina başlatqan dava boyunca mesüliyetlikten qaçıp olur. Bir kün evel Rusiyede akimlik mahkemesinde öz noqta-i nazarını bildirdi. Onıñ temsilcisi Gaaga mahkemesiniñ bu davanı baqmağa aqqı yoq, dep ayttı. Taraflar on üçünci, on dörtünci iyünde de öz fikirlerini söyleme aqqına saip olacaqlar. Ukraina Tış işler nazirliginiñ tahminlerine köre, eger mahkeme bu davanı baqmağa aqqı bar degen qarar qabul etse, oturışuv 2021 senesinden evel başlanıp olamaz. Ukraina Rusiyege qarşı BMT Konventsiyasına istinaden onıñ deñiz aqqı bozulğanınen bağlı davasını 2016 senesi sentâbr ayında açqan edi. Siyasiy mabüs Vladimir Baluh Tver vilâyeti Torjok şeeriniñ apis hanesine bağlı tedaviy-profilaktika müessisesinde bulunmaqta. Bu aqta Qırım haberlerine onıñ advokatı Olga Dinze haber etti. Onıñ sözlerine köre, ukrainlınıñ maneviy alı pek qadirli ve basıq eken. Sostoyaniye zdorovya. Onıñ vaziyeti biraz eyileşti, ayaqlarındaki şişikler biraz qayttı, amma mañlay ve ensesi ağırmağa devam etmekte. Yüreginiñ sol tarafında daimiy ağrı bar, dedi. Daa evelki olğanı kibi, simptomlarına baqqanda, sıñırı sıqılğanğa oşay. Kelişken ilâclar berile dep olamayım, oña aplar berile, yürek apları demek mümkün, olarnıñ tolu adlarını hatırlatıp olamay, sakinleştiriciler dep berile. Keçken sene yanvar ayında işğalciler Vladimir Baluhnı üç buçuq yılğa qasaba tarzı koloniya cezasına mahküm etken edi, FSB onıñ evinde silâ tapqan emiş. Soñradan o Aqmescit SİZOsınıñ başlığını köteklegeninde qabaatlanıp, umumiy apishanede beş yıl qalmağa mahküm etildi. Oktâbr ayında ceza yımşatıldı. Vladimir Baluh fevralniñ on sekizine qadar işğal etilgen Qırımda avuştırıldı. Oleg Melniçuk Yañı Qapu bokseriniñ komandanı ola. Yarım yıldan ziyade o diger Ukraina arbiy esir olğan deñizcilernen beraber Lefortovo SİZOsında tutulmaqta. Onıñ ana-babası o aqta ne aytqanını nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Oy, skuçila vje, duje skuçila. Martnıñ doquzında o oquvnı bitirdi, martnıñ 27-sinde o Yañı Qapunıñ komandanı oldı. Buksir yaramay alda edi, biz kördik, çünki biz mezun merasimine de barğan edik. Oleg buksirni tamir etmege israr etti, bunıñ içün er şey yapıldı. В Олега характер легкий. Olegniñ yahşı tabiatı bar, o daima er kesnen til tapa. Onıñ içün bu qolaylıq yarattı. Bir şeyni ögrenmek, añlaşmaq pek qolay edi. O pek quvançlı ve şaqiy insan. Він дуже любив. O öz buksirini pek seve edi, deñizni de seve. O qardaşınen, biz olarnı eki yaşından berli deñizge, özenge alıp bara turğanmız. Eki yaşından berli olarnı er yıl deñizge alıp bara edik. Amma olar bu zenaat saylağanını, yani gemici olacağını beklemegen edik. Побачила, включила телевізор, я це побачила. Televizornı açtım, bunı kördim. Bu pek qıyın edi. Bu vaqıtta ne yapmaq kerek, nasıl yardım etkenini bilmeysiñ. Bu pek qıyın şey. Bu ilk dört künü keçirmek kerek edi, sanki ölecek alda kelgen kibi olasıñ. Це було дуже тяжко. Російське ФСБ Rusiye FSBsi bizim mektüplerimiz ve onıñki da alıp oña bermey ve onıñ mektüpleri yollamay. Biz Olegnen tek advokat ve konsul vastasınen mektüpleşemiz. Oña eşyalar yollay, mektüpler yazamız. Olar oña oqup ya da köstere bile, lâkin berip olamaylar. Böyle qonuşamız işte. Olar yarım yıldan berli kameralarda oturalar, amma olar bir-birini körip olamay, bir kişilik kameralarda bulunalar. Bu em cismiy, em de ruhiy ceetten pek qıyın. Rusiye tarafından olarğa qarşı büyük basqı yapılmaqta. Звичайно ж, хочеться, щоб скоріше Elbet, onıñ evine keri qaytqanını ve hızmet etmege devam etkenini isteyim. Programmamız ise soñuna yetti. Siz içün studiyada Midat Halil çalıştı. Sağlıqnen qalıñız.